Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Ini hi Zaldy Gabani Gabiana Habaan. An presidente han Samar Media, ngan founder han Samar Integrated Media, kaupod ko hi John Indic han Samar Media Representation Services, ngan adi kita hiton mabaysay nga opisina hiton aton buotan, ngan inin mabinuligon nga mayor, hi Honorable Mayor Hendrix Tan. Kumusta ka yana nga kulop, Mayor? Maupay nga kulop, Sir Zaldy. So, okay gihapon kita. Kay maupay gihapon aton pamati kay waray kita ini siring pa ginaabat ha lawas. Waray kita siring pa pangontra yana nga eleksyon. So, good news para hiton mga taga Pagsanjan han Samar, iton aton mayor in waray pangontra. Pero apisar nga waray pangontra, tagan ta hin mensahe iton aton mga taga Pagsanjan, ano it imo plano, nga iton aton pitad, nga iton aton tadong, ano iton imo pagduso, nga dahil mas pa nga progreso hini nga bungto. Para han mga Pagsanjananon, dako gud nga higayon ha aton yana, labi na ha aton administrasyon nga waray kita siring pa kontra, kay mas nakakapag-focus kita han aton pagprogreso han aton bungto. Diri pa ron han mga naglabay nga eleksyon nga pag-abot han campaign period, halos diri na nakakatungtong an mayor dinhi ha iya opisina kay tungod nga magpinangampanya na la. Yana kay waray man kita gud kontra, napapanginano ta gihapon an mga programa han LGU. Ngan diri karuyag sidngon liwat nga waray kontra, diri la kami nanghihinano han amon pangampanya. Kamatuoran, magtitikang an amon opening salvo ngan Abril 8, buwas nga adlaw. Ngan iton an pagpakita gihapon namon han amon paniguro nga bisan waray kami mga kontra yana nga eleksyon, adi gihapon kami nagpapasabot, nagpapasalamat han bug-os nga Pagsanjan, han ira suporta nga ginhatag ngan han mga igahatag pa nga mga suporta pag-abot han panahon. Iton imo inin message ngada hiton imo mga igkasi opisyal hit bungto, ano iton imo masisiring? Sayod man gud liwat ito an akon vice mayor, pati an amon mga SB member, nga permi man gud kami nagkakaistorya. Masiring ko, yana, biskan waray kita mga kontra, an aton pagbulig ha tawo, labi na nangangaro bulig han parte han panlawas, pagkaon, aton gud angay buligan han sadang. Diri nga magpaluya-luya la kita, baka ning waray kita mga kontra. So, ako na ito ra gina-remind nga every time nga may maaro, may matuktok, mag-abri gud kita han portahan, permi gud kita mabulig kay an tawo nga nangangaro bulig, may-ada iton gihapon hira paglingi pag-abot han panahon. Maupay gad man, ano. Kumusta man it peace and order didi hit iyo bungto? So far, waray man gud, tikang pa man gud adto han deklarasyon han CIPS. Waray man gud didi nahinabo nga kun ano nga mga killings or kun ano man, may-ada la garing usa nga na-buy-bust hadto nga February adto. Mga sugad iton. So, since identified naman adto nga tawo nga nahisud na para kumanhi an DEU, Drug Enforcement Unit. So, amo iton nga nadakop nira an usa nga Pagsanjanon nga siya nakapasamok dinhi ha amon lugar. Aha. Binaligya an illegal nga droga. Sugad cleared na. Hinaot pa kunta magpadayon. Ngan imo mensahe, Mayor, hiton aton mga kabatan-onan. Ano iton ira paglalauman hit imo masunod nga inin administrasyon kay sigurado naman ini nga imo pagdaragan, maluoy an Dios. Ngan ano it paglalauman hit kabatan-onan nga labi na iton ira mapawa nga pagkita nga magpapadayon hin kamainuswagon an bungto han Pagsanjan? An akon la mga mensahe, ikokonekta ko na la ini parte han aton pagsugpo han illegal nga droga, kaupod han aton mga kapulisan, aton mga kasundaluhan, nga kun hinaot unta nga kun may-ada kamo maaram nga nagagamit hini nga mga illegal nga droga o mga nagbabaligya, alahi na kamo pagsungat han mga kapulisan kay nadiri kita, nadiri an aton administrasyon nga marubat an iyo kinabubuhason, ngan ayaw gud kamo pag-entra hini nga mga butang. Ngan ginhihimo liwat parte namon didi, maaram kami ha mga kapulisan, pati didi ha LGU nga may-ada la gihapon mga nagbabaligya dinhi, taro-tala gudti, pero amon na iton siring pa ginko-coordinate liwat han mga ahensya nga siring pa angay magtrabaho iton para ha ira. So, an para ha mga kabataan, damo kita mga programa yana, halos nagtitikang na tanan aton mga programa, pagsuporta niyo pag-eskwela, mga education assistance, an mga libre nga pa-print, an mga senior high. So, damo pa kita mga tiarabot liwat nga mga programa nga aton gipaplanuhan. Okay. Ngan, Mayor, ano man iton paglalauman pa hiton aton mga senior citizen, an mga kalagsan nga dapat paurahon gud naton, kay hira gud amo an una dinhi ha kalibutan ngan hira amo iton susgaranan han maupay nga gawi. Ano iton imo mensahe ngada ha ira? Aton mga senior liwat, nagpapadayon man gud gihapon, siring ko ngani, naka-schedule ngani ada an ira social pension program nga kun diin naaapi hini nga baga an restriction han election or election ban nga bawal kuno mag-release han social pension, pero amon ginbasa an balaod, kuan man gud hiya, pwede ngay-an. So, mahulat na la kita han mga schedules, labi na aton mga pension, an mga beneficiary han SOCPEN, ngan an para liwat han, sayod man gud ito an mulupyo han pagsanhan nga sindo ko madidi ha opisina, sindo ko madto ha balay, mga kalagsan, mga kabataan, o mga tawo nga kinahanglan han bulig, nabubuligan man gud naton. Diri la ora mismo, pero waray pa kita ginbarigdan. Damo nga salamat, Mayor, hini nga imo paghatag hin klarifikasyon ngada hiton mga tagapagsanghan. Uswag pagsanghan, mas pa nga progreso. Congratulations nga waray ka kontra, Mayor. Damo nga salamat.